Wedyn y peth nesaf, da ni eisiau gwneud, dwi eisiau gwrando ar calon y babi. Di helpu fi? Ia, dwi eisiau helpu wneud o. So, da ni'n mynd. Gol i fanna. Lle ti'n ma bo mam? Os dwi'n delo ti fel me. Oeddech chi rwy'n gicio ti'n ôl na funud. O, mae'n drwyd bach. Ti'n gweld fatha lwmp bach o fanna? Rwyt, da ni'n troi bach i fanna. Fanna. A di beth da ni'n neud wedyn? Mae'r ffydraig yn mesur bol mam I weld faint mae'r babi'n tyfu. A wedyn, job bwysica ydi hwn. Ti'n mynd I helpu fi, so da ni'n rhoi jelly yn fyma. Ti eisiau rhoi dim bach o jelly ar hwnna? O, dyna si. A wedyn ti eisiau pwyso fyna, a codi drws I fyny. Rhaid hwnna, tria fo manna I weld. Bol mam fyna. Ti'n clywed? O, dwi'n gallu clywed ceiriad calon y babi. Mae'n dweud, helo, sut ys I heddiw? Ynddi? Mae gennych ti 8 wythnos tan ti'n cael cyfarfod fi eto. A dim yn dod i ddweud, helo. A cadw ti ddeffro nos. Fi ynddi. Os mae babi'n deffro ni, dyn ni'n cael mynd I eisiau I cysgad da. O, da! Mae gennych chi bed yn fyny, do! Mae gennych chi plan, Oes, mi wedi plan da.